With greetings. I thought that the people would not come here because there have been many news about monks that made people don't want to go to the temple or put or give alms. In truth, monks are just people. They are like normal people like you all, but they became monks. They became ordained. Some people ordained because of faith they practice, but many also practice for a living. No, they become a monk for a living to get food and lodgings or to escape from criminal crimes. So there are a variety of people who become monks. The lay people with defilements also bring their defilements when they become a monk. In truth, the monks cannot be tricked by women if they do not have the heart to be tricked. The Buddha has given the precepts to protect monks from women, such as not being in a separate area with a female. So if you are not in a place, a separate area with just a female, if you are not there, then you cannot have the chance. So if you put yourself there in the room where others cannot hear, then this is against a precept. So if a monk put themselves in a room where no one can hear them talk to a female, then it breaks a moral precept. This will also include, for modern interpretation, include chatting with a female in a chat group without other people in the room. This will also break the moral precept. So for the monk zone in the temple, it doesn't allow females to go into the monk zone. For the money, the Buddha also gave advice and precepts. So monks cannot. So if the lay people give money to the monks to use, then the people who manage the money for the temple will separate between the donation for the temple and the donation directly to the monks. So the lay person who looks after this money, they must organize accordingly. And for my temple, everything has clear records, and withdrawal are done by check the clearing check. So there is clear record. So everything is in accordance to the Buddha's precepts for the monks. So the Buddha already laid the precepts, but bad monks don't follow the precepts. For me, I try not to touch on the other temples. I just want to focus on the work I'm doing. But now many people like to claim me in the YouTube. When there are issues, they will try to put my picture in order to get the view. Some people, they just use the photo just to try to get views.
Some people they like to claim and then พวกเรา use it ใน to ไทยเรียกฟังหูไว้หู talk to ยุค others. นี้ In เรา the พูดไป past, อ้างหลวงพ่อ there แต่ is ผ a มไม่ได้หู saying นะ that เอาไว้หูครึ่ง is listen ครึ่ with ง a ก็ไม่ half ได้ a เลย ear เดี๋ยวนี้ or listen ตก just ใจ with กัน one หลาย ear คน because เรา sometimes พูด they อย่างนี้ claim เอาไปเขียน they กัน claim หลวงพ่อ without really quoting the right quotes from หลวง เลือก พ่อ ได้ยินเฉพาะที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง So some people they like to quote just the part หลั that ก they การ like. ทำงานของหลวงพ่อนะหลวงพ่อจะไม่ยุ่งกับคนอื่นนะ The way that I manage is เราจะเห็นนะหลวงพ่อ I don't ไม่พูดถึง try to talk about other temples or other monks. อะไรเงี้ยไม่พูดถึงนะ I don't talk about bad monks as พระวินั well. ยมีนะ The อย่าง Buddha's สมมุติว่า led มัน precept ยังไม่ชัดเจน เหมือน such วง as ที่กำลังดังๆสุดขีด if ตอนเนี้ย if the ยังไม่ crimes ชัด are เจน not clear, like the เรา monks อย่า that ไป have พูด been ว่า arrested, ปาราชิกนะคนพูดนะ you ถ้าเป็นพ is ระนะ not right. อาบัติสังฆา It ทิเศษนะ breaks the เรี precept ยกว่าโจทย์ to ปาราชิกโดยไม่มี all มูล other monks ต้องอาบัติสังฆาทิเศ parashik ษ or to no longer be a ต้อง monk. สังฆาทิเศษ So นอกจาก if a ต้อง monk ฝ่ายหญิงมีเขา แล้ว hasn't ถูกตัว clearly สตรีชุด broken ขาวอะไรเงี้ย precepts that ผิดพลาดอะไร made them made their ถ้าเรา status ไม่พู as ด a นะ monk void, เรียกว่า then โจทย์อาบั if ติสัง another ฆา monk ทิเศษไม่มี said มูลเราไม่ claim อาบัติ that นะ they accuse that they are no เนี่ย longer พวก monks, เราจะเห็น then นะหลวงพ่อไม่ that พูดถึง accusing ตัว monk บุคคล also broke some other ในพระวิ precepts. นัย So that's ไม่น่า why จะทำอย่างนั้น monks เรา have ไม่ to ใช่ be เรื่องของเรา careful to not ตัวบุคคล accuse เป็นเรื่องของตน other นะ monks หลวงพ่อ when their practice is เรา unclear เป็น whether ญา it's ติ wrong กัน or ไปพวก not. นี้ก็ต้องจัดการไม่ใช่เรื่องของ But เรา it's the job of เว the ลาเรา job ได้ and ข่าวพวก duty เนี้ย of อุเบกขา police เนี่ย and อย่าไป monks who รักอย่าไป have เกลี the ยด role of checking the discipline of other monks ฟัง to be ช่ the วย judge. เก็บเป็นข้อมูลไว้เฉยๆนะ So when I hear this news, I only listen as งั้น information ถ้า and เรา I มอง don't สังเกต comment. ให้ดีนะหลวงพ่อจะไม่ไปก้าวล่วงวัดอื่น So เลย if you observe me, then you will see that แต่ I มีที่พูดเรื่อง don't พุทธ comment วจนะ about อันนี้พูด the เรา other พูดถึงวจ temples. นะไม่ใช่เรื่องบุคคล But for พูด me, ถึงเรื่ I อง comment หลักการ on the Puttawachana. มันมี There's a temple in พุทธธรร Thailand มะ that อย่างหนึ่งนะ cut คือ out all the teachings อัน and ตร just ธาน keep the Buddha's อันตรธานนี่คือ words ความสูญ alone. สิ้นไปของพ I ระพุทธ can ศาสนา criticize on this because this is not เมื่อเว about ลา an individual, พระ but พุท in ธศา terms สนา of จะสูญเสีย principle. พวกเรา In ไม่ the ได้เรียนปริ scriptures, ยัติปฏิบัติปฏิเวท there is ป a ริยัติก็เรียน uh, พระไตรปิฎกอัตถ section ก where ถา it tells สี that ฎีกาอะไรพวกนี้ the Buddhism ปฏิ will บัติสรุป disappear. ทำสมถะวิปัสสนา There ป are ฏิเวท three ก็คือการบรรลุ concepts ผล Patibat. ของการทำสมถะวิปัสสนา So there's บรรลุ practice, มรรค there's ผลนิพพาน there's the results of the practice, and there's สิ่ง the ที่ไว้สงวนไว้ teachings. ก่อนก็คือปฏิเวท So the ก็ first เลย thing เห็น that ว่า will disappear ยุคนี้ครูบาอาจารย์ is Pativet. ที่ดูบริสุทธิ์หมดจดจริงๆลดลง The monks that ส are มัย strict in หลว their งพ่อเข้า practice. วัดใหม่ๆนะมาสัก40 ปีก่อนนะ When 40 กว่า I ปี first became a monk, ครู when บา I อาจารย์ first แต่ละ visited อง the ค์นะ forest ลง monks งาม 40 years ago, งดงามมากเลย each monk was ทุก very วันนี้ก็ร่อยหรอ diligent in their จนกระ practice. ทั่งโยมบอกไม่รู้จะ Now ไหว้พระที่ไหนแล้วนะ it is very จะ difficult to ไหว้พระพุท find ธรูป diligent ไม่มีปัญ monk. หาอยู่พระวัดไหน ถ้าวัดไร่ขิงนู่นชิดหนัก Even for famous Buddha statues, if ป it's ฏิเวทนะมัน in a พิ temple สูจน์ full ยา of ก bad monks, then ท่าน they ใด also บรรลุ don't want ท่า to นใดยัง go. ไม่บรรลุอะไรเนี่ยแล้วมันก็ถดถอยไปเรื่อยๆโอกาส So ที่พระยุคนี้จะบรรลุมรรคผลก็ลดลงเรื่อย when there are ๆสิ่งที่ few diligent ทำ monks, ลายพระมากที่สุดนะ then คือมือถือ then the chance of future people who ordain they will have lower chance to become ดู monks. พระที่หายนะ One weapon that destroy the monk now is the phone.
the phone makes it งั้นปฏิเวทนั้นก็จะเสื่อ easy มลง for เสื่อมลง the นะ monks ทั้ to งที่ talk ขาด to ดื่ม female than ความ before. บริสุทธิ์แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะลดลงลดลง So now there are ป few ฏิบัติ monks นะ who ปฏิบัตินะก็ย่อม can ลดลงไป achieve เรื่อยๆนะ the levels of ปริยัติ enlightenment. ปฏิบัติปฏิเวทปริยัติ So there are few ยัง good มี monks, การเรียนอยู่บ้าง there are few แต่ diligent ปฏิบัติ monks, เนี่ยลดลง and ไปเยอะเลย there are few วิธี monks ปฏิ who บัตินั้น understand the theories. มันตรงทางไหมลดละกิเลสได้ไหม Some people, they are not มัน enlightened, น่า but คิดนะ and they try to มีคนเข้า practice, วัด but ไปนั่งสมาธิ they เลย don't understand the right ถาม way ว่า to แล้วมันลด practice. ละกิเลสได้จริงไหมไม่ค่อยลดนะ บาง When ทีปฏิบัติไปแล้วกิเลสแรงกว่าเก่าปฏิบัติผิด some people, they practice wrongly and their เนี่ยมันก็เสื่อม defilements ลง become even more than before. เมื่อก่อนที่สุรินทร์ส In มัย the หลวงพ่อไป past, เรียนกับหลวงปู่ดุล when I first visited คนก็ Luangpu ปฏิบัติ Pramote, กันเข้มแข็งนะก็ทั้ง the คารวะ monks were serious, ปฏิ diligent บัติกัน in จริง their จังมาก practice. Even the lay people เดี๋ are ยวนี้ไป diligent ดู in their ไม่มี practice. Now it's ไม่มีคน hard ปฏิ to บัติได้ find ละ people who are really แค่คน practicing. อย่างมากก็มาคนทำบุญ Now only find people who เนี่ย want ป to ฏิเวท give ก็เริ่มหายไป offerings to ป the ฏิบัติ monks. ก็เริ่มหายไปเหลือป The- ริยัติ And also, so ปริยัตินะ enlightened สิ่ง monks ที่ are เป็น hard หลัก to ก็ find. คือ Diligent พระ monks ไตร are ปิฎ hard ก to find. And ถ้า now ไม่ the รู้มัน third อาถรรพ์ pillar, อะไร which is the มันเหมือนอา scriptures, ถรรพ์เหมือนต้องคำสาป but it's like คนที่ cursed. พยายามทำลายพระไตรปิฎ There ก are so many มี people เสมอ who นะ try to destroy ต the อนหลวงพ่อ scriptures. เด็กๆนะมี Even พระ in ผู้ the ใหญ่องค์ past, หนึ่งนะออกมาพูดเลย in the past, there พระ was ไตร a ปิฎกเนี่ยควรจะตัดอภิธรรมทิ้ง monk ไม่จำ who เป็น wanted to cut out the ถ้า commentary ตัดอภิ section ธรรมทิ้ง of ก็เหลือแต่ the พระวินัยกับพระสูตร Pali canon. So พ if อ you มาถึ cut งวัน out นี้ the นะ commentary, you will จะตัดพระ only สูตรอย่างเดียว left with the เลือกเฉพาะ Pavinai พุทธ and วจนะ Prasud. But now พระสูต Puttawajana, ร even จำนวน want to มาก cut ให้ out ทิ้งไป the Prasud, พระวินัย the stories เอา and ลด the เหลือ150 content เพราะว่า where the Buddha did not have direct quotes. พุ They ทธ want ว to จ cut นะ it out. พูดถึงวินัย150 ข้อ And ที่ some ให้สวด people ปฏิโมก who study this, อัน they นี้เป็น will การ claim แก้บา that ลีผิดนะ the monks เมื่อ will ก่อน only เป็นบา have ลีเราฟังพระเทศน์พูดซ้ำไม่รู้บาลี 150 moral อ่านกับ precepts rather จะ than มาแปลจาก 227. บาลีอีกทีหนึ่งแปลไว้ผิด But actually, 150 is แต่ a เจ้าคุณประยุท mistranslation. ธ์นะท่านเก่ง So บาลี the ท่าน people แปล who ผิด believe in Puttawajana, ในพระสูตรบอกว่า they did the wrong 150 ข้อ translation. และส่วนที่มากกว่านั้น But people who are skillful in 150 the ข้อนั้นเป็น translation of Pali คำพูดของพ Sanskrit, ระพุทธเจ้าอาจจะ they ยุคต้นๆก็ได้ในยุค is กลางๆพุทธ the กาล quote of the Buddha หลัง is จากนั้ at นก็ least จะมีการเพิ่มไปเรื่อย 150 because ไม่ that ใช่มีแค่ quote came at the ๆ early และถ้าอ่าน stages of Buddhism พระวินั where ยด้วยอย่า the ลืมใส่ total เย moral ว่า precept 75 is ข้อ not ที่เขาจะตัดทิ้ง finalized yet. ท่านก็บอก So ว่าให้สวดด้วย the Buddha เราสว said ด275 พระ 150 ไตรปิฎก or ไว้หมด more. นี่พอจะตัดใช่ไหมวินัย So ก็จะตัดพระสูตรก็จะตัด now อภิธรรมก็ตัด certain อยู่ monks แล้ว who only want to focus เรา on ก็ the เหลืออะไร quotes of the พวกนี้ Buddha, พุท they ธวจ focus นะ on 150 and they want to cut out ที่ the จริงใน rest. พระไตรปิฎก So นั้น they มี want ทั้ to งพุทธ cut วจ out นะ the มี moral ทั้ง precepts. คำสอนของพระเถ So ระพระเถ in รี the Pali ค canon or ำพูด the คำ Tripitaka, แสดงธรรมของเทว the ดาของฤาษีของ scriptures, อะไรนี่ it มีเยอะแยะเลย also ของเปรตยัง include มีเลย uh, เพราะ quotes ว่า and dhamma เปร and ตได้รับความ stories ทุกข์ from not just the พู Buddha ด but เป็นธรรมะขึ้นมา also the dhamma from the มีครูบา disciples อาจารย์ and the องค์หนึ่งนะ followers หลวง of พ่อเคย Buddhism. เข้าไปกราบคือหลวงปู่ There มหาเขียน was พระอริย a เวที monk called ผู้ Luangpu ที่ถูกปฏิ Pramote บัติการ Pamojjo พระอริยเวที he เก่งทั้งปริยั was ติทั้งปฏิบัติ he บอก finished เลย the 9 ท่าน levels ท่อง of พระไตรปิฎก Bali ได้อะ and he can แล้วท่านบอก memorize พระไตรปิฎก the ทั้งหมดนะทุกเรื่องเลย Pali canon สอนเรื่องการปฏิบัติทั้งนั้นเนี่ย and he คนที่รู้จริง summarized that มองปุ๊บ all ตรงนี้เป็นเรื่องปฏิ sections บัติอัน of นี้คือ the ปฏิบัติ Pali canon talk about ไม่ใช่ Dhamma ตัดตอน practice. ไปเฉยๆนะ
so it shouldn't be cut. ที่หลวงพ่อมาพูดเรื่องพุทธวจนะนั้นไม่ใช่ว่า The ไม่ต่อ reason ต้าน I ต่อบุคคลนะ mentioned is แต่ผมว่า mentioned Buddha Vajana ถ้า is ใคร not ชอบแบบเนี้ย that I am against the ไม่อ่านศา individual, สนาพุทธจะอ่าน but สถาน I'm คือเสื่อมไปหมดนะ against the practice of จะสูญ wanting ไปหม to ดนะ cut out และพุทธวจ teachings นะ that ที่ are เสื่อ not ม direct ถูกลบเรา quotations ออก of ไป the ในโลกนั้น Buddha. นะพุทธวจ So นะที่พระ this เจ้าพูด is จริง this ๆ kind ถู of กแน่นอน practice will lead to more แต่ที่ cutting นำ of มา the ถ่ายทอดถูกหรือ scriptures. เปล่าไม่แน่ So แปลบาลีไม่เป็น also another thing มัน about ตีความเอา the เอง people who believe การตีความ in ก็คือ this kind of ทำ approach of cutting, บุค sometimes ทำ they ทิฏฐิ cut ของอัตถ out กถา the commentary. สิ่งนี้คืออันตราย So ของ this ศาส is นานะยิ่งกว่า dangerous พระอย่าง because เงี้ยอีก sometimes when they do just the direct quote ก็ of หมาย the ผิดที่หลว Buddha งพ่อเอาไว้ and there's no งอก commentary, งามไปเรื่อย some people they will ๆ สืบทอด interpret มาเรื่อย teach the wrong interpretation of the direct quotes. ๆ นี่บางคนบอกว่าได้ฟังธรรมะจากท่านนี้แล้วได้ประโยชน์ So some people say that ก็ they ไม่แปล have กที่จะได้ประโยชน์ get benefit from เพราะถ้าได้ listening ฟัง to the person คำส who อน teach ของพระพุทธ about เจ้านะถึงจะเลือกมาบาง direct ส่วน quotes only, แม้แต่เพียงสูตรเดียว then นะ it's not ถ้าถูกต้อง strange นะ ก็ because ได้ประโยชน์ even if just one แต่ถ้าเรา sentence ได้ประโยชน์ of จาก the ธรรมะ direct ใน quotes สูตร of นี้ Buddha, แล้ว then เรา it's possible เพี to ยรพยา get ยามทำ benefits ลาย if you ส่วนที่ understand เห it. ลือ But it's not ตรง right นี้เราได้ to ประโยชน์แล้วตรงนี้ถูกต้อง only focus on the direct มันก็ quotes คล้าย and ๆ then ชาวบ้าน look up ถาม down ว่า upon or ถึงปีหลวงพ่อ ignore บ the วช other sentences ทำไม as ต้องเผา that ป่า are หลวง also พ่อ Dhamma ไม่ไหม้เสร็จ sentences เลย as เผา well. ไหม้มันหมดป่าเลย It's อย่างนี้ like เป็นต้น the ท่านก็ people เหมือน each year they want พอฝ to นตกแล้วเห็ดขึ้น remove the old อัน crops, นี้เรียกว่า so เผาป่าเพื่อเก็บเห็ดนะ they ท่า they นทำ burned ลายพระไตรปิฎ they กนะบอกว่าเราได้ they ประโยชน์ burned เชื่อม the ตัวนิดหนึ่ง they burned everything just to get มัน the อันตรายนะ mushroom. พวกเรา So this ท่าน is พยายา like มศึกษา similar approach. So you burn everything ค and นที่บ่ just อนทำลาย to ศา keep สนา some พุทธ minimal ไม่ benefit. ใช่คนนอกก็คนในศาส We นา need พุทธ to นั่นแห be ละ careful. The people who ultimately destroy Buddhism are Buddhists สิ่งที่พวกเรา themselves. ต้องทำนะคือศีล So สมา what ธิ ปัญ we ญา need to do นี่ is ก็มีการมาสอน moral อีกแล้วศี precept, ลรักษาไม่ได้ก็ไม่ต้องรัก meditation, ษา and เพราะว่า wisdom. มันไปหนักทุกทีนะ So อย่าไปเชื่อ if some ศีล people ต้องรักษา espouse the idea เพราะ that ศีล if ของ you เราเสีย cannot นะมันเสียไปหมด preserve the moral ทั้งทางโล precept, กและ then ทา it งธรรม doesn't matter because you just need to เมื่ practice. อ But ท่าน this เป็น is พุทธ wrong ลาก็มีคน because สอนธรรมะ the คน moral, ก็ไป if the หาหลวง moral พ่อ precept is wrong, then the หลวง results พ่อ will บอก also ว่า be จะ wrong. สอนธรรมะถ้าสอนได้ถูกต้องก็อนุโมทนานะ Some people, a person แต่เรา came to สอน me and they ต้อง said ถู they ก want ต้ to อง teach Dhamma. ถ้าส So อน I ผิด said ต้องแก้ to them that ถ้าไม่แก้ก็ผลักนะ uh, ทอดสิ่งที่ผิดไป I แล้ว support บอกว่าเนี่ย on your คน endeavor, กำลัง but ถูก you สอน need to ธรรมะ be เยอะแยะต้องไป careful กลัว if you ทำไม teach wrong Dhamma. ถ้าเรามีศีลที่ดีมีธรรมที่ดีนะ And they said that they ศีลน่ะ are รักษา getting เรา court หลวง cases. พ่อยกตัวอย่างตัวเอง So ให้เขาฟัง Luang นะ Pao said เมื่อปี to him 53 that ถูกโจมตีเยอะแยะเลย if ไม่ you หลวง are พ่อไม่เป็นไร innocent, เลย then you don't have to เพราะศี worry. ลรัก Like ษาเรา back about 15 years เดี๋ยว ago, ห a ลวง lot พ่อ of ให้พูด people ศีลต้อง also รักษา tried แต่ to ไม่รัก attack ษาศีล me, นะ but nobody can do anything to me เอาตัว because ไม่รอดหรอก my สำห moral รับพระถ้า precepts ไม่รักษา were ศีลนะสุดท้ายวิบัติ very clean. So the key is ให้พวก they เรา need จะ to ภาวนา preserve their ต้อง moral ตั้งใจรักษา precepts. ศีลไว้ให้ดีคนอื่นเขาไม่รักษาก็เรื่องของเขา If other people don't want แต่ to เรารักษา preserve ไว้ their moral 5 ข้อพอ precepts, แล้ว then สำหรับ it's คาร their วะ business. But for you all, if you are a lay person, then you must have at least ศี the ล 5 5 จำได้ moral ไหม precepts. ใคร Can you จำไม่ได้ remember ยก the มือ 5 moral ช่วยถามหน่อย precepts? มีไหม If you don't remember, raise your hand. Be ไม่มี honest. อนุโมทนานะ Good Anumotana แล้ว on ใครทำตาม knowing บ้าง all of it. ถ้า But ประโย how ชน์ 5 ข้อ who ทำไม can ยก do มือให้หล all วงพ่อดูหน่อย 5? Raise your hand. มีประปรายอนุโมทนา Some ใครได้ 4 ข้อ share in the ข้อ merits มุ of สา those who ลด can do โอ้ 4. นี่ชักเยอะละ A lot of people can do ข้อ 4. They cannot ฆ่า preserve ฆ่าสัตว์นี่ยังพอฆ่านะ the ฆ่าม verbal นุษย์งูไม่ค่อยได้ precept, อะ but
most people can uphold the precept on not killing. If you have the 5 moral precepts, then it's like you are full stomach. But if you can only do 4 out of 5, then it's still good. But the best is to have all 5. The number 5 is the one that destroys. The 5th one is important. That is not taking drugs and alcohol, because that one destroys the mindfulness. But the Buddha also said that if the person break their precept on lying, then the Buddha said that the person who cannot preserve the moral precept will also, the 4th moral precept will also do other bad deeds. They will have the chance of doing other bad deeds if they are not honest. Some people, they are good at lying, like they speak like spitfire, but they burn themselves with that fire. Moral precepts, if you can preserve, then when you think about it, you will feel full in your heart. There was a monk during the Buddha's era that in his batch they all became enlightened, at least some of the stage of enlightenment, but he was the only one that didn't get any kind of enlightenment. He felt like he was the waste of lay people's offering. So he decided to end his life. He was on the wall and slit his own neck. But before he died, he was remembering what he achieved, and he realized that when ever since he became ordained, he never break a moral precept, and he never did a bad deed as a monk. Even his peers never criticized him, or the Buddha never criticized him for breaking moral precepts. So when he realized that, his heart became full, and the right meditation also arise at that moment. And with the right meditation, he observed the 3 characteristics of his own body and mind, and he see that the body is about to die, and the body is not him, and he used the right meditation to observe and achieve the right knowledge, and thus he became enlightened at that moment, and he died at that moment. So having moral precepts is important. Silena sukhating yanti, silena bhoga sampatha. It means that moral precepts will give you good rebirths, and also give wealth and merits. So, like the monks who can uphold their moral precepts, the lay people will come to make offerings. Like this temple, we have a lot of lay people to make a lot of offerings because the monks are diligent to uphold their moral precept. So the temple is full of offerings that we have to give to other temples. In the past, the master, when they go into practice in the forest, they don't have much to eat because they are in the forest. But once they are back in the town center, the lay people will make offering because they are good monks and they cannot eat all the offerings. So moral precepts will lead to pokasap, or material belongings. So good monks, they don't need to engage in different kind of non-Buddhist practice like
giving lottery numbers มีศีล or ก็ไปถึงพระนิพพาน making ได้ amulets to ไม่ sell มีศีลไปพระนิพพานไม่ได้ because people will make ทำไม offering ไม่มีศีลไปนิพ simply พานไม่ because ได้ they are good monks เพ who ราะไม่มี uphold ส their มาธิ precepts. มันเดินปัญญาไม่ได้ And เมื่อทำ without ปัญญาไว้ moral นอกสัก precepts, ถอย you โลก also cannot ความยึด achieve มั่นถือมั่นในทางตันไม่ได้ ไป enlightenment. นิพพานไม่ได้ Because เพราะ without ไม่เป็น right เหตุเป็น moral ผล precepts, เรียงร้อย you กัน won't ไป get ตาม right ลำดับ meditation. Without right meditation, เรา you นิพ won't พาน get ได้ เพราะ right เราเห็นความ wisdom จริง and ของรูปนามกายใจ enlightenment. ว่า We มันเที่ยง can เป็นทุกข์เป็น become อนัตตา enlightened เห็นจนกระทั่ง because ปล่อยวา we ง see ได้ the ไม่ truth ยึด of ถือ the body and mind, the เมื่อเรา truth ปล่อยวา of ง the ค three วามยึดถือในรูปนาม characteristics. กายใจได้นะตัณหามันจะไม่มีแล้วมันไม่มีความอยาก Once you see the ตัณ three หามันดับสนิท characteristics, นั่น you คือ will let นิพพาน go นั่นแหละ of the cravings for the นิพพาน five คือตัว aggregates วิราคะ ตัวสิ้นตัณ and หา you will เมื่อ achieve สิ้นตัณหา จิตใจ enlightenment, ก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่ดิ้นรน because it's มีสังขาร freed ไม่ from ปรุงแต่ง craving. ไม่ใช่ไม่มีความคิด Once นะ you have มีความ freedom คิด from craving, you will be แต่ freed จิตไม่ลงไป from ในความปรุงแต่งทั้งหลาย you will be freed from sinking into the ที่เห็นค mental วามจริงในรูปนาม formations กายใจได้เรียกว่ามีปัญญา to be อะไร able ทำให้ปัญ to ญา see เกิ the ด truth of the body สั and มมา mind สมา is ธิ to เป็น have เหตุใกล้ right ให้เกิดปัญ wisdom. ญา What caused ตัว the นี้ right ตัวแตกต่าง wisdom? เลย The นะ causes เท่า of ที่ the รู้ right ก็ wisdom สั is งเกต right ว่า meditation. คนที่มี This สัม is มาสมาธิเนี่ย critical. น้อยอย่างยิ่งเลย This is what I แต่ observe. พวกเรา Very นั่ง few สมาธิ people นั่งส have มาธิ right นั่งฝึกอยู่อย่าง meditation. นั้นแหละ Most people พว who กหนึ่ง try เป็น to สมาธิฤาษี meditate, นั่งแล้วรู้ they นู่นรู้นี่ don't เห็น do โน่นเห็น right นี่ไป meditation. มี They เหตุ do มีผล wrong อะไรไป meditation. They มี do พวกห like นึ่งก็นั่งเคร่งเครียด the ascetics แล้ว who นั่งพวกนั้น may ก็ have ไม่ใช่สัมมาสมาธิ superpowers, but it's not right ก็ meditation. นั่งเคร่งเครียด Some ทำจิตเป็น people อกุ they ศล have ไม่ใช่ stressful เป็นกุศล meditation. They try to force themselves, and their mind is เมื่อกี้หลวงพ่อ clouded สอน by หนักหนาสาหัสเนี่ยหลวงพ่อปู uh, พื้นมาเป็น10 ปี greed and ที่ให้พวก anger. เราเกิดสัมมาสมาธิ What I have been doing for the ในการ past ทำจิตให้ส few งบเนี่ย decades ยังไม่พ is อนะ to สัมมาสมาธิไม่ใช่ไม่ได้สงบ encourage the สั people ม to มาส have มาธิ right คือสภาวะ mindfulness ที่จิตตั้ง and มั่น right เรา meditation. ตั้งมั่นโดยที่เรา Right ไม่ได้จิตใจตั้ง meditation เหมือน is ใคร not ปรุงแต่ง about ข้างใน peace. เจือด้วยโลภะ Right meditation ยัง is ไม่สะอาด about จริงไม่บริสุทธิ์จริ having ง a stable mind ตัวนี้ that ที่หลวงพ่อเห็นว่ามันยาก have ที่สุด arise automatically. This เมื่ is อ the ก่อนหลวง most พ่อ difficult. ออกเทศน์ใหม่ๆนะหลวงพ่อจะพูด When ง่าย I first ๆโอ้ยการปฏิบัติมันง่าย teach นะมัน back ง่ายนะง่าย in นะ the พูดอย่างนั้น beginning, นะ I like แล้ to วเรา say รู้สึก that ว่ามันง่าย practice is easy แต่พอมาดู because practice is ญา easy ติโย for มทั้งห me. ลายนะ But when ทำไม I มัน look ยาก at the lay people, why สัง is เก it ตดูทำไม difficult? มันยากนะ I observe that เพราะมัน it's ไม่มีสัม difficult มาสมาธิ because the lay ศี people ล they เป็นกุศ don't ลรักษา have นะ right meditation. แต่ไม่ได้เรียนอธิจิตสิกขา Some people they ยัง have รู้ว่า right เกิดสัมมา moral สมาธิ precept, อยากได้สัมมาสมาธิ but ต้ they องเรียน don't ทั้ง know อธิ how จิตสิก to ขา เรียน practice. เรื่องจิต They need to they นี่พ don't อ study หลวงพ่อ พูดเรื่องจิต the เรื่องจิต mechanics of the พอเอาจิ mind. ตดูจิต So that's ทุก why คน I ก็สอนดูจิตกันอย่าง teach เดียว about observing บาง the ทีสอน mind แล้ว to อา the จารย์ก็เป็น point บ้า that ลูกศิษย์ก็เป็นบ้าสอน now many ผิด people โอ้ยอย่า try ไปดู to จิตอย่า teach เพ่ง to จิต observe the mind เพ่ง until จิ the ตไป point เรื่อย that ๆเครียดนะ some people สุดท้าย teach to ก็ observe but ดูให้ they ถูก don't ดูให้ practice เป็น rightly and they ตัวนี้ try ที่ยาก fixate the mind rather than to ถ้าเรา observe สามารถ the พัฒนา mind. จิตจนตั้งมั่นได้แล้วเนี่ย So เรา the จะเห็น key ขันธ์ is มันกระจาย to ตัวออก have a เรา stable ไม่ต้อง mind แยกขันธ์นะ so that it เพราะจ becomes ริง a ๆ stable ขันธ์มันแยกอยู่ observer แล้ว มันชื่อ and ว่าขัน observe ธ์ the ขันธ์แปลว่าส่วน the สิ่ง aggregates ที่ประกอบเป็น and ตัวเรามี separate 5 out ส่วน the ขันธ์ aggregates. 5 มันแย What กกันหมด consists แล้ว of the แต่การ our ที่เรา us หมาย is รู้ the ผิด five aggregates ว่า by name. Aggregates means มัน five รวมกันอยู่ parts, นะ but มันรวมเป็น because กลุ่มเป็น of ก้อนเนี่ยเรียกมีคณะ our วล meditation, คังนอนโนคณะมันรวมเป็น the กลุ่ม five parts or the five aggregates ไม่ seems ห to มาย be รู้มัน like ที one, ละทั้งกลุ่มเนี่ยก็เลยรู้สึกมีตัว and เราเว they ลาคิด don't ก็ว่าไอ้นี่คือตัว separate เรา out. So มัน that's ก็เลย why เกิด there's a ทิฏฐิ sense of ความเชื่อ self, ว่าตัวเรามีอยู่จริง and they believe that they ๆแต่ถ้า exist. จิตเราตั้งมั่น But มันจะ if เห็น the ขันธ์มันก mind ระจาย is ตัวออก stable in observing, then you will รูป see ส่วนรู the ปเว aggregates ทนา separate ความรู้สึกสุข into ทุกข์ส่ five วนเวท parts. นา The สัญญาความจำได้ body ความหมาย
the form, the feelings, the sensations, the mental formations, the good mental formations, bad mental formations, the mind element, and the perception. So the mind element that arises, the conscious element that arises in the eye, the ear, they are all conscious. Consciousness is the same. Chit, Mano, Vinyan are all consciousness. Keep practicing how to make the mind stable. If the mind is stable in observing, the aggregates will separate out by themselves. Once the five aggregates separate out, then there is no sense of self, because each of the aggregate are subjected to the three characteristics. But the mind is not stable, then wisdom will not arise, because right meditation, the stable observing mind is the cause of right wisdom. This is the crucial cause why people who are diligent and people who uphold their moral precepts don't gain enlightenment, because they don't have the right mind. How to make the mind stable? You can use any kind of meditation object and just be aware of the mind, not to fixate the mind. When we practice, we breathe in, put out, toe. If we fixate on the breath, then be aware. Breathe in, put, breathe out, toe. If the mind wanders away, be aware. Try to be aware of the mind, of your own mind, but not to fixate on it. That will cause stress. When you fixate too much, you could become even mad. Some people say that they observe the mind, but they go mad because they fixate the mind. At my temple, there are no mad people, because I try to teach step by step. The key is to have a meditation object and observe the mind, such as breathe in, put, breathe out, toe. The mind thinks and wanders away from the meditation object, to be aware. Breathe in, put, breathe out, toe. The mind sinks into the breath, be aware. Some people like to walk, they can walk. In walk meditation, you shouldn't be stressed. Some people, they must walk in a particular form, but you can walk in any form that your parents teach you, but it's about having mindfulness. The word จงกรม means to step. It doesn't tell you to walk in a particular way. If your legs are uneven, then you just need to walk in the way you walk. Can people with the walking cane walk? Yes, they can. They just walk in their own way, but the key is to take each step with mindfulness. Walking meditation is not the form, but it's mindfulness. But walking meditation form, certain forms also have some benefit. Because it's like a uniform that reminds you that you are practicing. So it's just to a reminder that you are practicing. Some people, they argue on what is the best form to put in front or the back, or to put like why. There is no best, worse, or better or worse form. As long as you have mindfulness, you can use any form. It's about being aware. It doesn't matter if you do a particular form or not. So if you walk meditation and walk in the shopping mall, if you walk
and your mind goes into the handbag that is expensive and you want, and your mind goes there, then be aware. This is practice to have mindfulness of your own mind. It runs into the new phone, it runs, you want this and you want that, it runs here and there, be aware. Or you turn around, you see the beautiful woman and the mind runs to the girl, then be aware. So be being aware of being aware of the mind in everyday life is not easy. So you need to practice first by doing in your practice. But if you go directly to observe in the world, then the power of your own mind and stability is not much, so it will be lost in the world. But if you do it a kind of fixed practice, then it will strengthen the mind to be stronger. So if you look at your stomach, rise and fall, then if it's fixated, be aware. If it wanders away to other things, be aware. Some people, they observe their stomach and they regret going to the meditation course. Then you just need to be aware that the mind is bored. So this is the know-how. You be aware of the fixation and the wandering away of the mind. Have a meditation object. You can have any meditation object. I never said you must have the same meditation object as me. I started with breathing meditation. Breathe in, put, breathe out. Since 7 years old, I practice a lot of meditation. I meditated until the light, the world disappeared. There's only light. When I was young, I did not know how to practice, so the mind fixated on the light, and it became one with the light. And if the mind wants to see heaven, then the mind will directly see heaven. Whatever the mind wants to see, the mind will see. It's not good because at that point you don't have mindfulness. You are lost in the world, but you don't aware of your body and mind. If you can see angels, you can also see ghosts, or you can see hell. So when I was a kid, I didn't want to see bad things, so I decided not to follow the light. That's why when mental imagery such as light arise as uh, different stages of imagery, I do not let the mind sink into the images. Or if there are rapture and bliss arising in the mind, I'm aware that the mind is happy. Or if the bad feelings arise, then be aware. So it's about being aware of the mind directly. When I was 10 years old, there was a fire next door. I was frightened, so I went to tell my father. The first two steps I was still frightened, but the third step I had mindfulness, and then the fright disappeared. When I was young, I did not know what kind of meditation this was. I don't know how to make use of it, but at the time I had the right observer mind. If I had a master, then they will teach me that if you have the stable observer mind, then you need to use it to cultivate wisdom. At the time, Luangpo was far away, so I was stuck there as a kid. I was the kid who just aware and being aware. So
when. บางองค์ท่านบอกหลวงพ่อมีธาตุรู้ที่แข็งแรงมาก So that's why some later masters they say to me that I have a good stable mind because I practice since the young. That's why when I met Luangpu Dun, he said to me, he teach about wisdom cultivation directly to me, to observe the mind, to observe the three characteristics of the mind. Is mindful and then it wanders to different mental objects like smell, touch, sound, the six sense base, or sometimes becomes the stable knowing mind and then it becomes the thinking mind. So it didn't take long for me to see the arise and fall of all phenomena. The reason that wisdom cultivation was short for me was because the mind had a lot of strength from doing years of right meditation practice. But for my peers, they couldn't make progress because they did not have the right meditation. They only practice stressful meditation. They try to fixate and they force themselves and they are angry or they are greedy or they are uh, anxious. So this kind of minds are not suitable for wisdom cultivation. But to have good wisdom cultivation, you need to have the right kind of mind. So that's why I teach you the principle to cultivate right meditation by having a meditation object and observe the mind. If the mind wanders away from the meditation object, be aware. Or if the mind fixates on the meditation object, be aware. When the mind thinks and you are aware, the stable knowing mind appears automatically. Some people they do meditation, but for people who listen to me, they use wisdom as the direct path because in this era of technology, it's difficult to cultivate strong meditation. That's why you need to use kanika, samadhi, or brief temporary meditation and use that to cultivate wisdom. So if the mind becomes fixated, be aware that you are fixated. Some people they fixate, but they don't know they're fixating. So they have to go one level more. Is that the reason they try to fixate their mind is because of greed. They want to become enlightened. They want to practice. They want to get right meditation. So when they want, there's fixation. Fixation is like a kind of realm that many practitioners get stuck. Craving is the builder of the realms. So people who still crave for this and that, they fixate the mind. It's a waste of time. It's about being aware of your own thoughts. If you are aware of your thoughts, then the mind automatically becomes a stable, observing mind. Some people fixate their mind and they are aware of their fixation, so they automatically become the knowing mind. But if you are aware of your fixation, but the fixation still stays, then be aware of the reason why you fixate your mind. So if you're stuck in fixation, it's harder to kill than if your mind likes to wander away. So when you are aware of the
the nature as it is, then observing mind, stable observing mind will arise automatically. So most masters, they don't teach, so they will just say, if your mind wanders away, then be aware. If you are angry and you are aware, then the mind will be automatically stable. If you are aware that is wandering away, then at that moment is mindful. So if you are aware of your defilements, then automatically it will become a stable mind. The hardest defilement to see is delusion, deluded into thinking into their own thoughts. That's why the teachers, the masters always say, be aware of your thoughts. You are thinking, you are aware. This is the critical breaker. The reason that people don't become enlightened because they don't they're not aware of their thoughts. Now, some people, they think that they are enlightened because they think that they are enlightened rather than direct observation. Now, many Chinese people come to visit my temple. One characteristics of Chinese people is they like to think. That's why they are harder to teach. So that's why I teach them 3 basic rules of observing the mind. One, before observing, don't try to uh, be ahead of the thoughts. Let the thoughts arise, then be aware. And secondly, when the thoughts arise, don't try to push away the thoughts, but just be aware. The last one is to be once you are aware, don't dislike or like it. So if you can understand these 3 things, then you will understand the practice. The 3 rules of practice, once you can understand, you just you can go and practice. If you want to walk 3 hours, you can. 3 hours is not long. The forest monks of old, they walk all night, but in the past they will walk for but now 3 hours is okay. No need to give me any money to me, but you can give me offering by being diligent in your practice. So if you are old, you cannot walk, then walk as much as you can. Otherwise, sit and be aware of your thoughts. Don't let your mind wander away. But I recommend you to walk, because meditation from walking is the strongest meditation. So if you can walking meditation until the mind is stable, then this mind is the most stable, and even if it comes into contact with other objects, it will still be strong. But if you close your eye and look at your breath, when you open your eyes and you see a beautiful girl, then you lose your meditation. At first, some people will say that they cannot walk. So I like to tell them that you just need to walk every day and it will become easier. If you can walk, then walk. Some people, they can walk 6 hours and they slowly collect. It's not about the length of time.
But if you practice, then it will accumulate stability. It's better than sitting. Most people, when they sit, they dream during their meditation. But if you go walk, and if the mind one days away from walking or fixate on the body, just be aware. By walking meditation is is to train is to train your mind. The walking meditation, when I teach them like this, they understand because they read the martial arts novel. So I teach them like practicing novel arts. Do you understand? Who do you know the author Goleng? Many people can remember him. He's a famous author. So if you only study the theories and you don't practice, then you won't win. But to to study is to practice, be aware of the mind. There is a woman, is a ex-wife of a monk. At first, the wife let the monk ordain for 3 months. After 3 months, the monk doesn't want to disrobe, and so the female walk meditation, and then they do walk meditation, and they see the aggregate spread out, but still have an attachment to the sense of self. Now she changed her mind that now the ex-wife is happy for the monk to be a monk forever. Now if the monk disrobe, then they will spend their time eating dessert cafe. So I told the monk that the wife want the monk to stay there forever, and then the monk become disheartened for a few days, and then he came to practice, and his practice become better. The heart of the lay people likes to change. So that female heard that 3 rules for 10 years, practice things that understand. But when walking meditation, understand that doesn't understand, and understood that doesn't understand. Firstly, don't try, don't anticipate the things to happen. Let the things happen first, and once you see, don't fixate on it. Is to be impartial observer is the second rule. Now the female realized that in the past, when they see the phenomenon, it becomes fixate on the phenomenon. So now having mindfulness, when the mind try to fixate, it will become mindful of the mind. The female lay person took 10 years to understand this rule. The walking meditation helped her to understand. When the mind becomes fixated, they don't understand about observing as an impartial observer. The third rule is, if you like or dislike, then be aware. This is also hard to understand. When people like, they want to preserve. When people dislike, they want to push away. They are not impartial. Is to be impartial from likes and dislikes. The 3 rules are not a joke. It's a know-how that
สรุปออกมา I จาก summarize การดูจิต from observing the mind ที่ฝึกมาอย่างเข้มข้น that เพราะ I ชื่อว่ามันเข้ practice มข้น for เพราะ decades หลวงพ่อดูตั้งแต่ตื่น intensely ยกเว้น because เว I ลาทำงาน observe ที่ต้องคิ from ดเท่า the นั้นเอง moment I awake to the moment I sleep นะครับ except ส for รุป the ออกมา working ที่ 3 ข้อ hours. เนี่ย So I ฟั summarize งแล้ว into เหมือนเข้าใจ 3 ง่าย แต่ไม่เข้าใจ points. หรอก It seems easy to ไป understand, ล but งมือปฏิบัติ people นะ don't understand ไป until เดินจ they งกรมดีที่สุด practice. Go สมาธิ practice, จากการ go เดินจงก do รม walking จึงแข็งแรง meditation. นี่พระพุทธเจ้าบอกเอง Meditation from walking meditation is เห็ the นว่าเดิน strongest. ได้เดินไป So if you can walk, then เดิน walk. ได้ 50 นาที เหนื่อย If you พั can ก walk นิดห 50 นึ่ง minutes, then walk มี 50 เรี่ยวมีแรง minutes. เดินต่อ Rest, then walk again. ตรง 50 นาที ไม่ต้องนับนะ The เดิ 50 นนับ minutes, 50 you นา don't ที need นะ อีก 2 นา to, ที ไม่ต้องนับนะ the 10 minutes, you don't need to เดี๋ยวไม่งั้นจะเว count. เดิน 5 นาที พัก 55 นาที แล้วบอกเดินชั่วโมงหนึ่งแล้ว คนยุคนี้ When ทุ you เล่ when you rest, you don't ค count ล้า the ยๆ เพื่อน minutes. บ้านเรา Like if you 1 hour, you walk 5 ตาย minutes เลย and you rest for 55 minutes, then that is only 5 minutes practice. ไม่ทำนะ หลวงพ่อก็ลุ้นพวกเราเต็มที่ แล้วก็มี Like อีก please ข่าว go อยากจะบอก ก็ practice. คือ ทุกวันนี้พวกเราภาวนาดี ๆ เนี่ย เยอะ Now มากนะ I have a good เห็น news ส to ภาวะ share. นะ เห็ When นขันธ์แต you กกระจายตัว practice, ขันธ์มันแยกอยู่แล้ I ว see ให้ many มัน good แยก ให้ดูนะ practice practitioner. เห็น They แต่ละ can ขันธ์แสด separate งถอย out หลัง their อยู่เรื่อย ๆ aggregates. เห็นเกิดดับได้แล้ว They can see the 3 สังเกตว่าอาจารย์ characteristics ส่ง of ซู the ม ท่านให้ aggregates. ฟังนะ พวกที่ส่งซูมหลัง And ๆ you เนี่ย หลวงพ่อ observe ปฏิบั that ติ the งาน people ไป who ทำต่อ observe the คน Zoom นี้ไป homework, ทำต่อ อันนี้เพ่งมากไปนิดหนึ่ง it's easy for นา me น to ๆ ที check ที the homework. เนี่ย I พวก just ที่ข say ยันภาวนานะ มันก็เข้า keep ได้ practicing. ถ้าไม่ขยันภาวนา Only นั่งเท once ศ in a นา while ฟัง I แล้ว need ก็ฟังอี to ก แล้วมันก็ไม่ teach รู้ a เรื่อง lot to fix แต่คิ someone. ดว่ารู้เรื่อง มันก็คล้าย ๆ คนที่ So ฟัง you อา need จาร to ย์โน้นอาจารย์ practice นี้ a สอน lot. รู้ คิดว่ารู้เรื่องศาส You นา may พุทธแล้ว think you แต่ understand, ถ้า but รู้ you จริง don't truly ต้องละกิเล understand สได้ until you practice. If นะ you ป truly ฏิบัติแล้วมันต้อง understand, ละกิเลสได้นะ then you อ must ย่าง be น้อยมัน able ลดโลกได้ to แล้ว reduce ถ้า your ภาวนาแล้ว defilements. กิเลสมันฟู If you ลดไม่ได้ practice ไม่ใช่ and ของ your จริง defilements are still ทั้ a งอาจาร lot, ย์ ทั้งลูกศิษย์ then ทุกวัน it's นี้ not บอกเลย real ถ้า practice. ภาวนาถูกนะมันก็เจริญ ถ้าภาวนาผิดก็ผิดศีลผิดธรรมไป If you นะ if your เพราะ master พวกเรา doesn't ฝึ know กฝนให้ดี practice, you นะ follow หนึ่ the ง wrong way, ศีล then ต้องรักษา you will not get results. ถ้าศีล The ขาด way is to สม firstly ถะ have ใหม่ the moral ตั้งใจเอาใหม่ precepts. สมถะคือตั้ง If ใจ you เอาใหม่ broke your ว่า moral เรา precepts, จะไม่ then พลาดซ้ำ samathan นั่น or เองตั้ง have ใจใหม่ the new ตั้ง renewed ใจทุกวันเลย intention to นะ uphold your นอก moral จากหลวงพ่อ precepts ศีล every day. ทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบ In แนะ each นำให้ไป day, เดินจงกรม have a และ separate คอยรู้ทัน session จิตใจ for ตัว a เอง dedicated แต่ practice. ถ้าวันไหนจิต For มัน this, ฟุ้งซ่าน I มากนะ suggest you do แนะนำ walking ให้ทำความสงบ meditation. วิธีทำความส But งบก็คือน้อมจิตไปอยู่ if ในอารมณ์อันเดียว you feel แล้ว that ก็ your เดินจง mind กรม is อยู่อย่างนั้น very scattered, แทนที่จะคอยรู้ทัน then จิต I ที่ไหลไป suggest แล้ว you มา do ไหล calmness ไปเพ่งร่างกายไหล meditation. ไปคิดอะไรเงี้ยต้องการความสงบนะ So if รู้ you ลงไป want ที่ร่างกาย calmness ที่กำลังเดิน meditation, เห็นร่างกายมัน just เดินไปขาซ้าย be ขาขวา aware เดินไปเรื่อย of ๆนะ the body ไม่ movements. ต้องไปคิดเรื่องจิตนะ Don't รู้สึกไป observe the เรื่อย mind, ๆ just ส see บาย the ๆแป๊บเดียวก็ body. สงบแล้ว พอ This เรา will สงบแล้วใจ be มันจะมีแรง easier to become พอมี calm. แรงแล้วดูจิตต่อ Once you become calm, you หลว can ง come พ่อ back จะ to ถาม observe the การดู mind. จิตนะถ้าหลวงพ่อต้องการทำสมถะนะง่ายนิดเดียว Although I นะ use mind เราก็ observation, กำหน if ด I จิต want calmness อยู่กับ meditation ความ from ว่างความไม่มีอะไร from นะ looking at the ปุ๊บ body, I can do it very ก็ easily. ได้พักผ่อนแล้วก็ออกมาเดินปัญญาต่อ แต่ผม Uh, ไม่แนะนำให้พวกเราทำนะ มันละเอียดเกินละเอียดเกินไปเดี๋ยวพลาด so เดี๋ยว I หลุ don't ดเข้าไปอยู่ใน recommend ความว่างแล้วออก for มาไม่ได้ people to speak แล้วจะ to รู้สึก use emptiness โลกนี้ว่าง for calmness meditation ไม่มี because อะไร you could ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง end up getting the wrong ปล่อย meditation, not ปล่อย upholding นะใกล้ anything จะเข้าสีธัญ when ญา it's แล้ว just a kind of mental fabrication. ไม่ You ทำ could นะ go mad. Don't do ถือ it. ศีลห้าทำในรูปแบบ Have the 5 moral ถ้ามัน precepts. เหนื่อยมากฟุ้งซ่านมาก Do รู้อารมณ์กร uh, รมฐานไป a fixed session ถ้า practice. มีกำลังพอรู้ทันจิตไป If your mind เรา is จะ strong ได้จิต enough, ที่ตั้ง then มั่น be aware of the เมื่อจิต mind. ตั้งมั่นพอ Once the ขันธ์ mind มัน is จะแยกให้ stable ดูเห็น enough, ให้กาย the กับใจมันว่าง aggregates will มั separate นจะเห็นเลย itself, and you ขั will นธ์ห้า see ทั้งหมดตก that ภายใต้ the กา 5 มะ aggregates เห็ are น subjected นะ to the เห็นไอ้ของ 5 หยาบก่อน subjected เห็ to น the 3 รูป characteristics
weeks.
You will first see the body is not you. The sensation, perceptions, mental formations are not you. But the consciousness will be yourself sometimes and not yourself sometimes. Just keep observing, and in the end, you will see that the mind is not you, and you will get the first stage of enlightenment, and you'll be safe. The journey, the countless life journey, now has a countdown clock. If you can see that the mind is not you, and you can do a countdown at most 7 lives. Some people can finish it within one life. Keep practicing, and at first you will see that it is non-self. After that, you will see that whatever there is full of suffering. The body is not you, is suffering. The mind is not you, then what it is suffering. If you can see both the body and mind as suffering, then if you can see the body as suffering, then this is the wisdom of the non-returner. If you cannot see the body and mind as not, if you see the body and mind as yourself, then you are a lay person, an enlightened lay person. If you see both the body and mind as non-self, then you become a stream enterer. If you see the body as suffering, then you are a non-returner. If you see both the body and mind as suffering, then you are an arahant. If you can see the mind as suffering, you will let go of the mind. If you see the body as suffering, you will let go of the body. See, this is to understand the Four Noble Truths. You can let go of the body and mind. If you cannot see that it is suffering, then you cannot let go. Even if you realize that it is non-self, you need to have moral precepts. You need to have meditation stability. Enough for today. I wish you diligence in your practice, growth in the path of Dhamma. The religion, our religion cannot be dependent on others. You need to cultivate it yourself. We don't know when the religion will disappear because many people help cut out things. So you need to practice so you can achieve enlightenment, and the religion will still ongoing because there are enlightened individuals. So in this era, you still have your chance if you practice.